Si tu prends une patate douce et que tu la mets dans l'eau, alors elle va germer et tu n'auras plus jamais besoin d'en racheter. Mais attention, il y a quelques règles à respecter, alors regarde bien parce que je te montre comment faire. Une fois que ta patate a germé, tu vas délicatement détacher les lianes pour les multiplier. Chaque bouture te donnera un plant qui produira jusqu'à 3 kg de patates. Tu vas couper les lianes en morceaux avec au minimum 2 nœuds, comme ceci. Tu coupes les feuilles, ici aussi, et tu coupes l'extrémité en biais. Tu prends un crayon rouge, un pot avec du terreau, tu vas créer l'emplacement et glisser ta bouture. En une semaine, des racines apparaîtront. Au bout d'un mois, ta plante sera prête à être plantée dans un pot plus gros ou dans ton jardin. Mais surtout, évite de les planter si la température est trop fraîche la nuit. En dessous de 10 degrés, ça peut être fatal pour les plantes. Et si tu veux faire des économies tout en gardant tes plantes en vie, alors abonne-toi à Monsieur le Jardinier.